Hier, maintenant, demain, demain, hier, maintenant, guerre partout, ici, loin, au dehors, résonne sempiternelle tragédie sérielle, vieillarde radoteuse, bavant sang et dents, elle jappe. Voici qu'à nouveau, les dieux se sont fatigués des hommes leur ressemblant. Déjà, la mort, cette forme abattardie de l'absence au monde, avait fait, comme elle en avait repris l'habitude, au dehors, de façon abusivement publique, son ouvrage. Nous vivons une période historique, et je pèse mes mots. L'histoire, l'histoire, la grande. Cela vous rappelle encore quelque chose. Historique. La paix n'est que le battement futile entre deux moments historiques. Le fastidieux segment où s'allonge la pensée de l'homme, sous sa forme la plus imbécile, la plus existentielle. La paix nie toute certitude et favorise la mollesse et l'aphorisme. Qu'en pensez-vous? Dehors, quelque chose se rapproche, qu'on avait voulu oublier, et qui n'est pas l'amour, mais son absolu contraire, et qui n'est pas cette histoire, mais le monde avec l'histoire. Il y a dehors, avec le monde, ce qu'ils nomment le monde avec la guerre. Ils disent la guerre très loin. Le reste s'est perdu. Depuis Copernic, la lune ne brille plus partout en même temps. Dans des maisons calfeutrées, des hommes et des femmes à tête de cochon attendent l'explosion qui ne délivre pas dans les patiences domestiques. Toutes les flèches sont lâches. L'épée seule connaît le visage. L'épée vaut mieux que la flèche, dit-on. Je ne parlerai pas des mains tendues chaque jour. Je connais ces mains. Je ne pardonne rien. Je dis. La misère n'est pas comptable de l'injustice qu'il engendre. Je ne pardonne rien. Je dis. J'aurais pu tout aussi bien vendre des armes en Abyssinie. Ça aurait été l'aventure poétique. Ou trafiquer du nègre, ou humilier l'arabe. Ceux de mon sang s'y entendirent. Je ne pardonne rien. Je dis, si la misère veut se venger, qu'elle se venge. Voici justice. Et notre mort, une petite larme dans l'oubli du fleuve Turon. Je ne parlerai pas de la faillite de notre civilisation. Je n'entends ni commerce, ni faillite. Tout cela échappant.
Plus de lumière au dehors. Maintenant, la nuit est tout à fait tombée. Pleine lune, avec inlassable cortège de forteresses volantes. B-52, cheval de toutes les trois. Inaudible, on n'entend rien. Ventru de mort invisible, on ne voit rien. Rien que feu traversé et retraversé, parure des infernaux et des titans gisants, brisés dans leur palais marmoréen, effondrés. Rien que remparts armés, désarmés, où toute matière, manière, fuite de sens trouve quelque chose comme trou noir à question, masse manquante, monstrueuse masse. Je regarde à la fenêtre. Le ciel ne nous contient pas. Un ange joue de la flûte. Un uniforme déchiqueté. Un ange s'oublie sur un charnier. Qui parle ici? Heidegger danse dans son rêve, avec la blonde tresse de ses désirs. In, ou presque, ou un peu, ou pour ainsi dire, ou totalement avoué. Il étend le bras droit, Heidegger, d'un mouvement que la robe des docteurs de toutes les causes d'honneur amplifie et frétille, comme un garçon bouché devant un bon moment de couteau. Heidegger face à la blonde tressée, concupissant l'Heidegger. Tu préfères, dis-tu, les véritables garçons bouchés. Il faut faire preuve d'un certain amour humilié pour parer les chairs animales. L'étang, qu'il le dépaisse, dis-tu, qu'il se penche ou se la pue, le nez leur reste. C'est de l'histoire en marche arrêt, cette leur notre passion qui n'en finit pas d'un énoncé. Exposition du sujet, uniquement, sans résolution. Le reste, un canevas de concrétion finissant dans un hoquet phtisique. On sait cela. Les combattants parlent du chant des balles traçantes. Les combattants affirment aimer ces mélodies jusqu'au jour où le chant les transperce. Un trait luminescent, un râle a cappella, et les cuivres du rouge épanchement. L'histoire se joue devant nous. Nous sommes le public. Les acteurs, à la fin, ne remercient pas le public qui ne les applaudit pas. Nous sommes les acteurs. Nous jouons dans l'histoire. La grande, une chenille brisée, une roue brisée, un char ensablé. La petite, un char ensablé, une chenille brisée, une roue. L'histoire se joue devant nous. Nous sommes le public. L'histoire se joue au-dessus, devant, à côté de nous. Nous sommes le public. Les acteurs, à la fin, ne remercient pas le public qui les applaudit des fenêtres avec tout le tralala, confetti, Cadillac. Déjà vu, déjà entendu. Les acteurs avec le sable et avec la laideur. Les acteurs avec
Sable dans les oreilles. Là, sable. Coule comme le cérumen infecté d'une otite mondiale. Nous ne jouons pas dans l'histoire. On joue pour nous. Rien que feu traversé et retraversé, parurent des infernaux et des titans gisants, brisés, dans leur palais de marbre, effondrés. Rien que ruines pour aujourd'hui et pour demain. Rien qu'espérance meurtrie, dans leurs antiques robes idéales, suintant vomissures et sang. Voyons, suis-je des révulsions des orbes défaites? J'entends encore cela, dans les bruits monstrueux, et le regret, l'ancien regret futur de n'être pas accompli. Voyons, suis-je des révolutions des orbes défaites? Muet, muet comme l'ange du ravissement, aveugle, aveugle même aux cieux innocents. Tu n'innocentes rien du ciel, homme. À peine des fœtus qui enserrent et qui étouffent l'âme, homme. Petit danger debout. Je t'ai vu chaque jour, apprenant de la couche et de l'instant du réveil douloureux. Je t'ai appris, vivant et mort, toujours, même, oui. Chaque jour, je t'ai vu, toi, croyant édicter leurs orbes aux étoiles désobéissantes. Chaque jour, je t'ai vu, furieux de chaque mouvement sans cause, hébété du terme et du commencement, apprenant, apprenant, n'ayant de cesse de ce ne rien savoir d'apprendre. Je t'ai vu, commençant le matin, ainsi que la fin du jour, de ceux qui peinent au labeur. Tel que je t'ai vu, comme cela, n'ayant de cesse, ne renonçant. Puis tu te tus, avec la nuit dernière. Des hommes, des respirants, des forges invincibles, amis, de si fragiles forges. Des hommes, des respirants. Et ainsi que la lutte entre deux de même force, ne renonçant au souffle qu'après le pas manqué, des hommes, des respirants. Écoute, la neige même pleure leurs traces. La neige, le sable accomplit leurs errances, le sable. Et tout diverge d'eau putride et de cendres. Écoute encore cela. Écoute, la parabole de l'aiguille, la dureté du chat ancien, et j'ai souhaité que tout s'y file. Idiot,
Les aveuglés d'injustice passaient le col. Les étourdis de mort accomplissaient des pas de l'accomplissement indésiré. Les loups s'adossaient à la droiture comme le fou se drosse au ciel inconnaissable. J'ai souhaité cela. Oui, j'ai désiré cela quand tout sonnait défaite et ressemblance. Qu'avait-il apporté? Dis-moi. Qu'était-il donc et quel cadeau t'apportait-il? Dis-moi. Tandis que tu te dérobais à toi, les saluant plus bas qu'aucun être jamais ne mérite, tel que tu me l'as appris, tel. Qu'était-il donc? Et quel cadeau t'apportait-il? Dis-moi. Les visiteurs profitables, pour que tu te penches sur eux, les saluant plus bas qu'au lever les étoiles, en leur tournoiement de terre, les scintillantes. Voici que tu te dérobais à toi, autant qu'à chacun d'eux. À la terre, à la caillasse, au chemin descendant les vallons où s'engorgent les eaux, au fleuve père, à chacun de ces flots filant en toutes les contrées du monde. Dans l'injustice du partage des limons et des grèves arides, j'ai dédié la marche pauvre qui m'accomplissait près de toi. Je n'ai rien sacrifié d'humain ni d'animal aux connaissances chimériques. Non, rien, jamais. Mais j'ai coupé mes cheveux et je les ai brûlés à l'autel de l'insu. Et mes larmes ont salé chaque pierre que tu avais saluée, incertain, étincelant, éteint. J'aime des dieux auxquels les dieux renoncent, apeurés. Je voulais innocenter les dieux, d'avoir commis les hommes aux travaux du feu et des lumières domestiques. Un jour, pensais-je, enfant que j'étais, l'homme deviendra meilleur, bienveillant deviendra l'homme, bienveillant. Idiot. J'étais celui-là qui croyait à la faute remise, pardonné, au soleil juste avant la nuit maléfique, caressant dune, allumant nuée. Voici l'erreur réitérée. Et je me couperai le bras, et je m'arracherai la langue, de l'avoir tant de fois écrite, tant de fois proférée, de l'avoir une fois écrite, une fois proférée. Je couperai, j'arracherai. Nous, inchangés, espérons notre solitude d'archer, pauvres en blessantes flèches d'archers aux arcs enfantins. Nous ne durerons pas. Mais le trait ne se consumera pas. Du dialogue obscène pour ne pas mourir. Du travail obscène pour ne pas mourir. Et la parabole du chameau, le théâtre de l'écriture. Rêve. Rêve, le paradis, comme il est dit, le chat de l'aiguille, nul n'y passe. Contorsion, protestation, vocifération, larmes. Contorsion, protestation, vocifération, larmes. Les dieux regardent ailleurs une retransmission de CNN.